My people, wetin we dey hear? They say Frank Omozuo, landlord, don send am packing. The Ghana man wey e rent house from him house don send am packing. Wetin una dey expect from man wey e no dey wish me well? Man wey e go gang up with Ovionba to call police for me, make dem collect my pikin, put lie for my head. Na so e go be for my enemy. Abeg, make I dance 30 seconds dance for the sake of my enemy. My people, wetin una be expect? Sometimes our people, wetin dem wish person, na God dey give them. Frank go dey under, go dey do something underground. Dem go dey talk say, "No dey talk to you, na you dey find am trouble." Who give Orien Ba Orien my address? Na Frank. Who give Uwenogo my name? Na Frank. But today now, as they do, e no work. God of single mother, eh? Na thunder fire. Na so e go be for my enemy. Anything wey una take wish me, na God must get the other way round when e go take reward una. The ojuju wey dem go swear now, who we body for the work? Na Frank body. Oyibo send her packing. Ghana send her packing. Why are you wearing no zozo? This is just the beginning. People wey say they no go see, use eye see you. Eh? This is just the beginning. See you guys later.